Siwmai. Ydy pobl Caerfyrddin yn wir yn gwybod amdano ei iaith a beth sy'n cael ei wneud amdano fe? Dewch gyda ni heddiw i ffyn o mas, band ni. Dwi'n gwybod siarad Cymraeg bron 50 mlynedd, byddwn i'n meddwl. Ydych chi'n gwybod y canran o pobl sy'n siarad Cymraeg yng Nghymru? Byddwn i'n meddwl lle tua 25%. Agos, ond mae fe'n llai hwnna sy'n peth ofnadw, really. Ie. 18% yw e. O, reit, oce. Fi'n dysgu rhywbeth yn A ymwneud. yn Caerfyrddin, mae canran eitha dda yng Nghareb i yng Nghymru, a sy'n yw syniad o beth bydde hwnna? 56%? 53. O, So, o dan hanner, ond mae fe dal bron yna. Ie. A un cwestiwn arall, pam ydy'r Cymraeg yn bwysig i ti? Wel, i fi teimlo bod y Cymraeg yn iaith wreiddiol Prydain. Mae fe'n un o'r ieithoedd henach yn Mrydain. A fi credu mae fe'n iaith brydferth iawn i gallu siarad a canu yno. A ie, dyle fwy pobl jyst siarad am y reswm yna. So, pa mor hir wedi bod yn siarad Cymraeg am? Fi wedi bod yn siarad Cymraeg ers bod fi wedi cael ngeni, ers bod fi dechrau siarad. Oce. Pa mor bwysig yw e i ti a beth yw'r cyfleoedd mae wedi rhoi i ti? Mae wedi agor lot o ddrysau i fi. Dwi wedi cael wneud yn addysg i gyd o gyfrwng Gymraeg yn yr ysgol a yn gradd i yn y brifysgol. A pob swydd dwi wedi cael oherwydd y Gymraeg. Felly, dros y 12 mlynedd diwetha, dwi wedi cael pob swydd oherwydd bod fi'n siarad Gymraeg. Local Motion yn grŵp o pobl pwerus sy'n trio gwneud gwahaniaethau positif yn y gymuned. Un o'r themau mae'n ffocysu arno ydy hybu'r iaith Cymraeg. Ond ydy'r pobl ardal lleol yn adnabod y gwaith hyn maen nhw'n wneud? Fi heb clywed am Local Motion yma. Wel, mae Local Motion, maen nhw'n grŵp o bobl bwerus yn y cymuned sy'n trio hybu'r iaith Cymraeg yn y cymuned a maen nhw wedi dod o'r thema o hybu'r iaith Cymraeg yn y cymuned. So, beth yw'ch chi'n meddwl am hynny? Ydych chi'n credu mae'n bwysig? Fi'n meddwl bod yna wir yn bwysig. Da ni gyfer y bobl yn y gymuned at ei gilydd a hybu'r Gymraeg. Mae gyfarwyddyn ei hunan yn eitha Gymreigedd, ond mae'n cael mwy bobl yn siarad a hybu'r iaith yn bwysig iawn i ni. Wyt ti'n ymwybodol am y grŵp cymunedol Local Motion? Dwi'n gwybod amdano pethau Local Motion ac dwi'n gwybod bod Gyfyrddin yn rhan o fe fel lot o trefi eraill dros Prydain. Fi'n deall fel maen nhw'n buddsoddi mewn cymunedau i wella pethau yn pentrefi a trefi i'r pobl lleol mwyn, codi hapusrwydd. Gred, oherwydd mae Local Motion Caerfyrddin wedi dod lan a syniad o creu hybu Cymraeg yn pwnc ei hunan, felly maen nhw'n mynd i hybu Cymraeg yn y cymuned. A gobeithio i cael canran dros 50% o pobl yn siarad e. Ie. Dwi'n gobeithio bod chi wedi dysgu mwy am ei iaith Gymraeg a pa mor bwysig mae fe yn y gymuned. Fel fawr am nawr. Ydw'r. Stop. Sorry, right, gael fi'n neud e. Bydde fi'n neud e. Cafodd y fideo hynny greu gan Maisie. Wel, A Finley. Ni'n moyn diolch Yr Egin am cael ei am ein profiad gwaith. Diolch. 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 Perffaith! Yeah!